الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد. Phralalen, so šaj čeden tumen ki kupa. Mašallah, mašallah. Ako šaj samo tumari pa tumaki prvo linija, pošto palal nane kaj te perel. So šaj čeden tumen ki kupa. Tumari pa tumaki prvo linija. Ili ko uštiba paharička te ušten. Tumari pa tumaki linija te oven. Mašallah. E, akana šukar. Ked ka ušten, paharička te ušten. Da ne bi khuvena amale sojuzo tumende. Avrijal neka čeden pe potesno hari. O suneti e sabahesoro duj rekatija svakova pese. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ispravinen o safija, pheren o safija. Ako nane than, slobodno pro amal ko dumo peren ki sedžda. Ispravinen o safi, avrijal ispravinen o safija. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. على رسولنا الصلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهو العلي العظيم. يا رب ذا الجلال. سبحان الله. سبحان الله وبحمده، الحمد لله. رب العالمين، تعالى شانه، الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان الظالمين. فقال الله في الكتاب الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثم أما بعد. Hamd Allahese, te ovel salavati amare pejgamberese Muhammedese alejhi selam. Najšužo tano lafi, lafi Allahesro, najšužo drom, drom e Muhammedeso alejhi selam. Salavati em selami te ovel upro amaro najmanglo pejgamberi Muhammed alejhi selam, upro lesri familija, ashabija, amala, tabiinja, tabi tabiinja, ibadetlije, kova ićeri o drom e Muhammedeso alejhi selam, dži o vakti e kijameteso, ja Rabbel alemin. Džematil muslimin, phralalen, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu sarinenđe. Molinava Allahe ko akava mubareko Ramazani te ćerel kabuli, ja Rabbel alemin. Ili o postačija so postinje, o Allah dželle šanuhu inšallah kabuli te ćerel, ja Allah. Ili okola so ine naborme ko masek e Ramazanesro, Allahi te del len sastipa, ja Rabbel alemin. Ja Allah, molina tut, te dromea te dža ili akava te ćera amen ibadetlije te ova, ja Rabbel alemin. A okova kova na postinđa e načese, okova kova so ćerđa pe zrale šeresro, hem kova so phenđa: Me na postinava, nikas na mudarđum, haramija nane ma, teško lese but ka kajini pe. Molinava Allahe te ćera akava drom, phralalen. Molinava Allahe, pošto pherdilam imani, pošto amen zaradinđam o sevapija, o Allah dželle šanuhu kabuli, ja Rabbel alemin. Ja Allah, molina tut te oslobodine amen kotar džehennemsko jag. Ja Allah, ila akava ibadeti so ćerđam, 29 dive, so pelam ki sedžda, e Allahese, ja Rabbel alemin, ćer kabuli, ja Allah. Džematil muslimin, phralalen. O Allah dželle šanuhu, dželle dželaluhu, svakone pratinđa, svakone dikhlja, dova ćerđam ko Allah dželle šanuhu, ko hine nabormo, vallahi, odija dova astarli. Dova ćerđam ko iftari, o Allah dželle šanuhu ćerđa kabuli. Dova ćerđam ko sifiri, o Allah dželle šanuhu ćerđa kabuli. Dova ćerđam, džematil muslimin, ko namazi, o Allah dželle šanuhu ćerđa kabuli. Ko akava masek mubareko Ramazani, besujnen, phralalen, o Allah dželle šanuhu phrađa e kapija, hidžab nane, zavesa nane, direktno e dova džala ko Allah dželle šanuhu, dželle dželaluhu. Kotar kalbi so ikisli jekhe muslimanesta, jekhe postačesta, kova čhilo trušalo, kova čhilo bukhalo, kova osetinja demek, hem kova slabonja ko akava masek. Ja Rabbel alemin, ćer kabuli, ja Allah. Džematil muslimin, phralalen. Jekh berš te ovel Ramazani. Sar so vaćerđe o ashabija o amala e Muhammedese alejhi selam, phenela: Jekh berš te ovel Ramazani, jekh berš isi te postina. Amen, džematil muslimin, masek dive postiba, ali besujnen, ako ićerđam o drom, ili ako cidisalam kotaro harami, ili na perađam amaro imani, vallahi o Allah isi te pisini berš dive jekhe muslimanese, kova so postinja 30 dive. Džemat, phralalen. Ko anav e Allahesoro, inšallah. Avdive ka ćera o dersi, disave nasihatija, disave poruke, disave pouke, da bi pobuter amaro kalbi demek te pherđol. Kotar imani, kotar dova, soj tani dova, soj tano imani, hem soj tano takvaluk, dar kotaro Allah. Džemat, phralalen, hadisija isi amen dosta. Kotar amaro pejgambero Muhammed alejhi selam uvek vaćerđa: O imani postinđa akava masek, o imani demek dinja sadaka, o imani dinja zekati, o imani pelo ki sedžda, o imani dobročinstvo ćerđa, o imani dikhlja e phrale, anđa leso asaba ko lice, o imani ćerđa e džamija, o imani pherđa e džamija, o imani inšallah dži o sudno dive, ja Rabbel alemin, te ovel ko svakova muslimani. Džematil muslimin. O imani gradini džamija. O imani ćerela kapela. O imani ćerela droma. O imani ćerela phuv demek than grobonenđe. O imani demek ćerela čorenđe ćhera. O imani srevine čorenđe. O imani anela jekhe čore to ko lice te ovel le asaba. O imani gradini džamija. Ni o Roma, ni o Čhibane, ni o Koraja, ni o Arapija, ni o Bosanci. Sa soj muslimanja. E nacija na gradini e džamija, e džamija gradini o imani, o vjerovanje ko Allahi. Ko Allah dželle šanuhu, džemat phralalen, o insanja ista. Ista i tano insanja. Dali ka ovel kalo, dali ka ovel parno, dali ka ovel lolo, dali ka ovel žuto manuš. O Allah cenini, dikhela o kalbi dali isi le imani. Vallahi, o imani avdive vredini, džematil muslimin, o imani anela jekhe insane Te ćerel sa o šartija e Allahesre. Te pratini sa o šartija e Allahese. Molinava Allahe, kabuli ja Rabbel alemin te ćerel, ja Allah. Ko akava mubareko Ramazani, o Allah mekla amenđe najbare gosto. Ćeflije hijam le kotar početak, ama o Allahi mekla po rahmeti, vallahi, ki Džennet džamija ani Bujanovca. Rahati so hijam le, sabrlije so hijam le, nikase lošno na vaćerđam, uvek ko ibadeti hijam le, o Allah dželle šanuhu kabuli ja Rabbel alemin. Hem but berša ađahar te ovel, sa dok hijam dživde ja Rabbel alemin. Ili amare unuci, ili amare paraunuci, ili čhukun unuci, hem sa dži o sudno dive ja Rabbel alemin. Molinava Allahe te bajaćera e džamija, ja Allah. Inšallah Allah dželle šanuhu ka ćerel kabuli, ka primini e dova, sar so svakoja džuma so isi dova. O Allah dželle šanuhu primini keda iklola kotar kalbi jekhe muslimanesro. Džematil muslimin, o imani, o vjerovanje ko Allah dželle šanuhu, dželle dželaluhu. Besujnen, phralalen. Hine tano jekh kralja, kralja sar kralja, ov vladini, ov so phenela odova ovela, džemat, phralalen. Ama ko dija diz ov vladinđa ko sa odola manuša, ko sa odola džuvlja, jekh džuvli posebno koja živinđa ko dija diz, hine verni ko Allahese. Imani hine ola. La ilahe illallah. Uvek vaćerđa, džematil muslimin. Ama odija džuvli hine ola pana pandž čhave. Pana pandž čhaja hine ola. Najtikni čhaj so hine ola, demek, čuči pila. Thud. Besujnen, phralalen. Molina Allahe, dar isi ola kotar Allahi, uvek phanla pe Allaheja, na slahisali opro Allahi, najbari zaštita o Allah dželle šanuhu hine olaće. Alo haberi ko kralja, šunđa so e džuvli isi jekh koja so besujni ko Allahi. Ćerđa so ćerđa o kralja, kralja sar kralja, vojska, bičhalđa e vojska, anđe e džuvlja anglo kralja. Ili o kralja, phenel laće: Tu li ijan odija so besujnea džikuri? Phenela: Me besujnava okoleste kova so stvorinđa man hem tut. Allahu ekber! Phenja: Ka čhave kotar jekh puti odma odova te na besujne? Phenela: La ilahe illallah. Besujnava ko kova so stvorinđa man hem tut. Ili akale čhaven, akale pandžen so stvorinđa len o Allahi. Phenja: Ja ta čhave, ja ka ćera, ka mudara tumen. Phenja: Me ta čhavav na. Tu sa te mudare amen, me kotar tevhidi na našava, la ilahe illallah. Besniko baro, džematil muslimin. Naredini o kralja, phenela te len jekh kazani, ili ano kazani te čhiven zejtini te tačol, hem te forden, demek, jekh po jekhe te tharen len. Džematil muslimin. Lele prvo čhaja. Naredinja o kralja, prvo čhaja igaren la, te meken la ano kotlo, te thablol ko čeravdo zejtini. So ka ovel hali? Phenela: Ma besuin, ma besuin, kuri besuinea, se te besuinđan ka forda akala čhaja ano kazani. Phenela: La ilahe illallah. Džematil muslimin. Lele okola prvona, meklo la ano zejtini. Lele dujtona, meklo la ano zejtini. Lele tritona, eštartona, ko pandžto keda ali jekh bebe, demek, pijela thud. Phenja: Prekidin odova. O kralja phenela olaće: Se ili akale bebea akana so ićerea, odnosno akala čhaja, ili ola ka forda. džematil muslimin, oj na prekedini. Imanlika, la ilahe illallah. Leljola te angli angla, fordinđe okole maksume. Tabilo maksum. Ola ko redo. Phenela, harička dukhanlo tut, ali akana tu te na prekininđan odova, tut ka forda ano kazani hem tut ka tara. Te dikhe dukh. Phenja, me te prekininav na. La ilahe illallah. Len la, džematil muslimin, o askerija kotar musija igaren la, ale tane dži o kotlo. Keda ale dži o kotlo paše ote ko kazani, te forden la ano čeravdo zejtini, oj phenja, terđoven. Ili o kralja phenela olaće: Aha, džanđum so ka pere pišmani. Phenela, na, na pelum me pišmani. La ilahe illallah. Nego phenđum terđoven, te ačhavav tumenđe jekh amaneti. Phenela, savo amaneti? Ked ka forden man andre, me kokala, hem e čhavengre kokala soj tane ote, te čeden len, te čhiven len ani phuv, te parunen len. Džemati muslimin, fordinđe ilola. Tabili, ano muj inola la ilahe illallah. Šehidija džele, džemati muslimin. Muhammed alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, ka džal ko miradži. Dželo tano ko miradži. Nakhela, nakhela hem osetinđa jekh miris šuži, jekh miski šužo. Ili pučela e Džibrile alejhi selam: Ja Džibril, avela manđe jekh miris šuži, jekh miski šužo, dženetesro, phenela. Soj odova? Phenela, odova i tano miris kotar odija džuvli ili pe čhavenca so thabili, demek, ano kotlo ko čeravdo zejtini. Olakri tani miris odija. Vallahi, besujnen, phralalen. O imani but vredini ko insani. So bi ovela amenđe te dajekh te phenela ađahar? So ka ćera amen, džematil muslimin, phralalen? Pandž čhave ili daj, šov džene. Odova so injam dži o sudno dive, tova e Rabbel alemin. Muslimanja, ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ađahar zolaćeri po imani, phralalen. Mubarek o Ramazani, pherdilam imani. Mora te vodina računi, phralalen. Akala dive, avdive i tano gudlo dive. Avdive i tano gudlo dive, zaista imanlije asaba maškar amende, ani angla te dola amen, ali mora te vodina računi kotar tajsa, se o šejtani ka ovel phravdo, ili svakoneste ka džal ko dola imanlije so pečalinđe imani, ka phenel lenđe o šejtani: O tu, so ćerđan ibadeti, so klaninđan, so na sučan raćate, divesro harička sučan, so but molisala e Allahese, ma dža više ki džamija, odmorin sovče, učhar tu ergani, ma ušti više ko sabaje, ma dža više te ćere namazi. Bođem žalini o šejtani, žalini. Molinava Allahe ko ibadeti tova, ja Rabbel alemin. Ađahar ka prevarini o šejtani. Vallahi. Svakonese ka džal ani postela. Ked o vakti e sabajesro, ma ušti, dajinče, čhindilan, celo rat na sučan, postinđan, na halan, na pilan, prastanlan, šunđan ezanja, iftari ćerđan, sa ćerđan o šukaripe, akana dajinče, odmorin tut, čhin avarička, ma džan ko ibadeti. Ađahar perave o manuš po imani, džematil muslimin. Allahu ekber, Allah. إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Džemat, phralalen, e dova sar astarđola. E dova astarđola jekhe muslimanesi kastar iklola kotar kalbi. Pherdo imani, čistinđa po kalbi akala 30 dive. Pherđa le imani, čim pherela jekh muslimani po kalbi imani, vallahi e dova astarđola ko Allah dželle šanuhu dželle dželaluhu. Kova ka ćerel dova. Džemat, phralalen, hine jekh manuš nabormo but. Uklinđa le o nabormipa. Ka džal ko prvo doktori. O doktori keda dikhlja le, phenđa lese: Tuće leko nane. Tuće nane leko. Lošno bolest hine ole. Hajt, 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 ka džal ko dujto doktori. Keda dželo ko dujto doktori, ili o dujto doktori phenela: Tuće leko nane. Haće piće kozom mangea, tuće nane leko. Lošno bolest hine ole. Ka džal ko trito doktori. Ili o trito doktori phenel lese ista lafija: Tuće nane leko. So ka ćerel akava manuš? Alo ćhere. Keda alo ćhere, paštilo ko kreveti. Dahinđa kozom dahinđa, uštinlo. Phenđa: Pošte manđe nane leko, te ikljovava harička te dikhava kija dunjaja pana harička, pa sar ka phenel o Allahi. Predadina ma Allahese. Džematil muslimin, uštinlo. Ikislo kotar ćher, podžinđa pse o drom. Ked podžinđa o drom, alo tano paše uzi kasapnica, kuri so čhinena stoka. Ama ozodija kasapnica ine tani jekh kanta, te phena sar jekh bura, ko odija bura jekh džuvli, jetimenca, bešti ko odija bura, začeri kotar kasapja, so ka čhinen okova lošno, demek te forden ani kanta, e oj othare te lel hem te igari ćhere. Džematil muslimin, dikhlja akava o nabormo, okija džuvli lela kotar kanta, sa odova so na hala pe kotar stoka, on odova fordena, oj odova čedela, čhivela ani kesa, igari ćhere, spremini e čhavenđe. Ked dikhlja akava odova oj so ćerela, dželo popaše ozolate, phenđa: O tu mi phen, so ćere? Phenela: Ače me čedava akava so fordela pe kotar kasapnica, čhivava ani kesa, igarava me čhavenđe, me čhave i tane jetimja, sitna, nane so te han, mora ađar te parvarav len. So ka ćerel akava? Phenđa: Ačhav sa odova, forde, ma igar. Khuđa ani kasapnica. Ked khuđa ani kasapnica, pogodisalo, dinđa pare beršese, svakova dive odija džuvli te džal te lel taze mas. Vallahi. Allahu ekber. Palo dova, džematil muslimin, dželo, platinđa, ikislo kotar dućana, odma phenđa kola džuvljaće: Slobodno khuv andre, kale jekh berš isi tu te has te pije, demek platimo. Lel pe ov, džala pse ćhere. Nane so nane. Paše lese o meriba. Trin doktorja phenđe lese so ka merel. Dželo pse ćhere, samo so irinđa po dumo kotar odija džuvli, podžinđa po drom, okija džuvli iklola taj dova kotar kalbi. Vallahi. Ja Allah! De sastipe akale manušese, kova so mislinđa hem kova so platinđa berš dive, te ovel ma te hav hem te pijav. Sebepi, phenela, me jetimja. Ja Rabbel alemin. Ćerđa okija dova ko Allah dželešanuhu iskreno, dželo tano čhere, paštilo ko kreveti. Odija lesri romni so ine ote, o čhave so ine ozoleste, pučen le sar i kotar sastipa, keda uštinlo kotar sojba, phenela: But šukar i, but šukar osetinama. Phenela: Ajde ki gara tu pale ko doktori. Džematil muslimin, vallahi. Dželo ko prvo doktori, kuri so ine, dikhel le, phenela: Tuće ništa nane. So ćerđan tu akava, phenela, tuće ništa nane. Ko dujto doktori ništa nane, ko trito doktori ništa nane. Phenela: Soj buti, motho amenđe so ćerđan. Phenela: Ništa me na ćerđum. Samo šaj te mothovav će so dinđum sadaka. E sadaka so dinđum jekha džuvljaće koja i tani jetimja, čhavi isi ola, berš dive te hal. Phenela: E sadaka vazdinđa tut. Vallahi, besujnen phralalen, e sadaka i tani zaštita e dženemesri. E sadaka i tani odija koja lečini o trupi jekhe insanesro. E sadaka koja dela asaba. E sadaka i tani odija koja so o kalbi jekhe insanesro lečini, vallahi. E sadaka raduini jekhe čore keda dikhea le. Hem keda dikhela tut, odma asaba khuvel le ko lice. Besujnen phralalen. E dova nane samo Ramazanese. E dova i tani svakova puti, džematil muslimin. E odolese valjani te besujna, phralalen, e dova te ćera ibadeti, te vazda amare vasta, te molina Allahe, se vallahi, kasra iklola e dova, oj tani primimi kotar kalbi keda iklola: Ja Rabbel alemin, sačare nabormen, ja Rabbel alemin, ćer kabuli akava Ramazani, ili o postačija so postinje, kabuli, ja Rabbel alemin. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ajde, klanjaj. Ya Resulallah, tu but cidingjan, tu but cidingjan. Dži ke tu dini Islam širingjan, Islam širingjan. Ya Resulallah, mučima hem arda taro kafira. Ya Resulallah, mučimo hem arda taro kafirija. Dovaja lenge tu kergjan, hem uputa tu rodingjan, ya Resulallah. Dovaja lenge tu kergjan, hem uputa tu rodingjan, ya Resulallah. Ya Resulallah, tu but cidingjan, tu but cidingjan. Dži ke to dini Islam širingja, Islam širingja. Tari Meka ki Medina, o Resuli hidžra ćerđa. Tari Meka ki Medina, o Resuli hidžra ćerđa. Ashabeja Ebu Bekreja, ki peštera taro kjafira, garavge pe ola. Ashabeja Ebu Bekreja, ki peštera taro kjafira, garavge pe ola. Ja Resulallah, tu but cidingjan, tu but cidingjan. Dži ke to dini Islam širingja, Islam širingja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Džemat phralalen, hine jekh doktori, šužo doktori. Kova so lečini, kova so mekla les o Allah ki godi te lečini e manušen. Falimo doktori. Jekh dive ka pođini dur drom, uklinđa ko avioni. Keda uklinđa ko avioni, phralalen, o šoferi avionesro dikhela so nane šukar o avioni, ilanđa pese ki godi sig po sig te hulel, ko prvo demek aerodrom te hulel, se o avioni nane šukar. A o doktori ko avioni, džematil muslimin phralalen, Hišam ine lesro anav, keda hulislo avioni ko prvo aerodrom, i pučela o Hišam, o doktori, dželo ko šoferi, phenela: Kozom vreme ka džal akava avioni te lečini, te namestini pe, sebepi me mora te džav se vakteja začerena ma o manuša, kola so valjani te dav e terapija, kola so valjani te dav o lekija, hem te lečinav manušen. O šoferi avionesro phenela: Ka harini jekh kurko. A phenela: Sar te dža me akana, sar te pođina me agatar? Phenela: Dža agate, le jezija vorda. O šoferi uputinđa e doktore. Keda uputinđa e doktore, o doktori lela o vorda, hem pođinđa o drom. Keda pođinđa o drom, phralalen, ulo tano jekh nevreme, jekh boršin, jekh magla, muli, džematil muslimin, na dikhela uopšte o doktori anglo peste, ama o drom na čhinavi, o drom na čhinavi, kotar sa odija mangla, kotar sa odova boršin, kotar baro nevreme, našalđa o drom, khuđa ko jekh sokako. Keda khuđa ko sokako, phralalen, ko odova sokako dikhela samo jekh čher tikno, samo jekh čher, ništa više. Terdino, hem dželo ko odova čher. Ked dželo ko odova čher, khuvela ko udara, a ote i tani jekh phuri ko odova čher. Ked khuđa ko udara, okija phuri phenela: Ajde, bujrum, ko mangela nekol, neka khuvel andre. Khuđa andre o doktori. Ked khuđa andre, phenela e phurjaće: Dali isi da jekh telefoni te javina ma, se me našalđum o drom, te javina ma me amalenđe te den ma tačno adresa kotar te džav, se me drom baro pođinđum. Phenela: Nane ma telefoni, nane ma struja, nane ma ništa. Džematil muslimin. Phenela: Ale akija čaša pani te pije, dinđa e doktorese, phenđa: Pij akija čaša pani, a me, phenela, akana ka avav. Okija phuri cidisali ki strana, hem ćerđa duj rekatja namazi. Klanisali Allahese. Keda li tani ki dova, ćerela dova, ama harinđa ki dova, harinđa dosta, keda završinđa e dova, ali paše ozo doktori, a o doktori pučela la, phenela: Sose harinđan but ki dova? Phenela: O Allah dželešanu dži akana priminđa me dove, a ćerđum dugačko dova, sebepi me isi ma nabormo čhavo, da bi te del le olakšenje, te na ovel le dukha. Te na osetini dukh, odolese ćerđum dova pobari. Phenela: Angleder tute, ale tane doktorja agate. Keda ale agate o doktorja, phenela: Amen našti ole te lečina, mora te bičhala tut, te dža ko akava doktori, lesro anav Hišam. Ked pominđa Hišam, phenela: Me nane ma pare, manđe duri te džav te igarav, te lečinav akale čhave. A o Hišam, demek o doktori, već khuđa ano ćher. Phenela: Me jum odova Hišam. O Allah dželešanu ćerđa kabuli ti dova. So ćerđan dova ko Allahi, ači o Allahi anđa ma agate te lečinav te čhave. Džematil muslimin, e dova so ćerđa, hino la želja, mothođola će te džal ko dova doktori, a odova doktori tano but dur, oj na hino la sar te džal, ćerđa dova, samo te olakšini o bolovja kotar čhavo lakro. Ama o Allah dželešanu meklja magla, meklja nevreme, khuđa ko dova sokako, demek bičhaldo i tano kotar Allahi. Phenela o doktori: Me jum bičhaldo kotar Allahi. Ti dova astarli, ma sikirin tut, phenela, me jum odova Hišam. Džematil muslimin. Mora te razmislina. Ked naslajina amen ko Allahi, o Allah dželešanu ka bičhali sebeplija. O sebepi ka ovel te dživdina ko akija dunjaja. O sebepi ka ovel te nakha akija dunjaja. O sebepi ka ovel te našale o mali. O sebepi ka ovel te postine. O sebepi zekati te de. O sebepi sadaka te de. O sebepi te ovel phralipe. Sa i tano sebepeja, džematil muslimin. Bizo sebepi našti te dživdini jekh manuš ani dunjaja. O Allah dželešanu stvorinđa akija dunjaja sebepi amen, sebepi amen, džematil muslimin, ili o Allahi meklja sebeplijen. Molina o Allahe sebeplije te oven ko pravo drom, ja Rabbel alemin. Molina o Allahe o sebeplije te ciden phralen ko ibadeti, ja Rabbel alemin. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Sar pelan mi daj tu nasvali, pelo mo takati. De man Allah ma sabri te trpinav, me daja korali. De man Allah ma sabri te trpinav, me daja Kur'ani. Ko islamu hako e dajakoro, buti baro. Telo ke dajakere pre o dženneti aračovel. Telo ke dajakere pre o dženneti aračovel. Bajramesoro dive sijan tu pašli, tu mi dajori. Koja kana man ka uravel ki džamija, man ka ispratinen. Koja kana man ka uravel ki džamija, man ka ispratinen. Tari džamija khere ked me aljum, anglo dar tut na dikhlum. Tu pašli mi daja, me to vas reslum, Bajrami baktarđum. Tu pašli mi daja, me to vas reslum, Bajrami baktarđum. Tekbir! Allahu ekber! Bismillahirrahmanirrahim. Jekh dive o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čedinđa e ashaben ki halka, ili ćerela lafi ashabenca. O ashabija ine but mangle, džematil muslimin. Ebu Bekr, Omeri, Osmani, Alija, sa so ine ola ashabija, o čačipe mothođe, sa so ine ola ashabija, sa braninđole, sa so ine ashabija širinđe o drom, sa so ine ashabija dinđe ko anav e Allahesro. Džematil muslimin, o Muhammed alejhi selam sallallahu alejhi ve sellem ko dija halka ka pučel. Ozoleste kotar desno strana ine Ebu Bekr. I ov sa so ćerđa sa kotar desno strana. Pučela Ebu Bekre: Ja Ebu Bekr, motho manđe, phenela, ko akija dunjaja trin buća, phenela, so najviše mangea ko akija dunjaja. O Ebu Bekr phenela: Ja Muhammed, trin buća mangava ko akija dunjaja. Phenela: Prvo mangava o bešiba tuva so bešava. O dujto, phenela, mangava so dikhava tu ko lice, ja Muhammed. A o trito, phenela, te trošinav ko anav e Allahesro tuće, ja Muhammed. Allahu ekber. O dujto pučiba, phralalen, pučela Omere, ozo Ebu Bekr bešela Omeri. Ili o Muhammed alejhi selam phenela: Ja Omer, ja tu? Phenela: Ili me mangava trin buća ani dunjaja. Phenela: I prvo buti, phenela, mangava te naredina, phenela, šukar. E dujto buti, phenela, te zabraninav o lošno, pa makar javno te ovel. A e trito buti te vaćerav o čačipe, makar ćerko te ovel. Džematil muslimin, Allahu ekber. Muhammed alejhi selam sallallahu alejhi ve sellem, palo Omeri bešela Osmani. Pučela Osmane, phenela: Ja Osman, ja tu? Phenela: Ili me mangava trin buća ani dunjaja. Phenela: E prvo buti te parvarav e čore. E dujto buti, phenela, te širinav o selami, esselamu alejkum. A o trito buti, phenela, te klanina vraćate sa dok aver sovena. Allahu ekber. Džematil muslimin, Muhammed alejhi selam sallallahu alejhi ve sellem pučela e štartone, o štarto bešela o Alija. Phenela: Ja tu Ali. Phenela: Ja Muhammed, ili me mangava trin buća ani dunjaja. Phenela: E prvo buti, phenela, te ćerav sajgija e gostose. E dujto buti, phenela, te postinav ko nilaj. A e trito buti, te ikljovav, phenela, nevernikose sablja. Allahu ekber. Džematil muslimin, o štarto ashabi bešela uzo Alija, Ebu Zer. Phenela: Ja tu Ebu Zer, so mangea? Phenela: Ili me mangava ko akija dunjaja trin buća. Phenela: E prvo buti, phenela, mangava te ovav bukhalo. E dujto buti, phenela, mangava te ovav nabormo. E trito buti, phenela, mangava te merav ko anav e Allahesro. Muhammed alejhi selam ka pučel le, phenela: Ebu Zer, sose ađar? Phenela: Volinava te ovav bukhalo, te osetinav ko srce. E bokh te osetinav ko srce. Mangava, phenela, sebepi te osetinav ko srce o bukhalipe, demek te setina ma ko čore so nane te han. A o dujto, džematil muslimin, phenela: Mangava te ovav nabormo, sebepi te peravav o grehija, se o Allah dželle šanuhu kas ćerela nabormo, vallahi lesre grehija peravi. A o trito, phenela, mangava te merav sebepi o Allahi so ka dikha ma e Allahea. Allahu ekber. Džematil muslimin, so phenđa amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam. Ili o Muhammed alejhi selam phenela ashabenđe: Ili me mangava trin buća ko akija dunjaja. Phenela: E prvo buti namazi te ćerav. Allahu ekber. E dujto buti o miris. La havle ve la kuvvete illa billah. E trito buti, phenela, mangava me romnjen. Džematil muslimin. Hulela o Džibril alejhi selam ko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Phenela o Džibril e Muhammedese: Ja Muhammed, ili me mangava trin buća ani dunjaja. O Džibrili vaćeri, phenela: Ili me mangava trin buća ani dunjaja. Phenela: Mangava te anav, phenela, o haberja, e objava kotaro Allah dželle šanuhu dželle dželaluhu. Phenela: Mangava e čoren. A o trito, džematil muslimin, phenela: Mangava te anav o amanetija ko than. Lel pe o Džibrili alejhi selam, džala pese. Pale o Džibrili hulela. O dujto puti hulela o Džibrili. Keda hulislo o dujto puti, phenela: Ja Muhammed, selami isi tu kotaro Allah dželle šanuhu, ili o Allah dželle šanuhu mangela trin buća ani dunjaja. Phenela: O Allah dželle šanuhu mangela prvo buti e čhib e manušesri koja ka ćerel zikri. A o dujto, phenela, mangela o srce, o srce jekhe insanesro, kova ka ovel le dar kotaro Allah dželle šanuhu. Džemat, phralalen. A o trito, phenela, mangela o trupi, o telo jekhe insaneso, kova ka ovel le sabri, hem ked ka perel ko iskušenje te izdržini. Ili o Allah dželle šanuhu trin buća mangela ani dunjaja. Molinava Allahe, ko akala trin buća, ja Rabbel alemin, ki praksa te ola amen, ja Allah. Zikri te ćera Allahese, subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber, a o dujto, džematil muslimin, dar te ovel amen ko kalbi. Ko kalbi te ovel amen dar, a o trito, demek celo trupi te ovel amen saburi, ili ked ka pera ko iskušenje, te izdržina, džematil muslimin. Molinava Allahe Rabbel alemin, o Allah dželle šanuhu te poklonini amare kusurja, ja Allah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Nasibi te ovel Devlestar, te dikhav me i Medina. Nasibi te ovel Devlestar, te dikhav me i Medina. Angleder me te merav, te dikhav me i Medina. Angleder me te merav, te dikhav me i Medina. Ki ranzal ma muj te čhivav, ote kurbani te ovav, ko suno le te dikhav, te dikhav me i Medina. Ko suno le te dikhav, te dikhav me i Medina. Medina po dive phravel, rahmeti Devlestar avel. Medina po dive phravel, rahmeti Devlestar avel. Gunahja te našalgjon, te dikhav me i Medina. Gunahja te našalgjon, te dikhav me i Medina. Ki ranzal ma muj te čhivav, ote kurbani te ovav, ko suno le te dikhav, te dikhav me i Medina. Ko suno le te dikhav, te dikhav me i Medina. Medina koro drom i dur, ko mo vilo perdilum dukh. Medina koro drom i dur, ko mo vilo perdilum dukh. Te na mulum bordži mange, te dikhav me i Medina. Te na mulum bordži mange, te dikhav me i Medina. Bismillahirrahmanirrahim. Džemat phralalen, te posetina amen sar klanini pe o Bajram, o Fitri Bajram. Poštujla amen o imamija, posetina amen duj puti ano berš, mora te phrava, mora te dikha, pa inšallah te prenesina sar klanini pe o Fitri Bajram. Tekbiri prvo, Allahu ekber. Subhaneke Allahumme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve la ilahe gajruke. Pana jekh tekbiri. Allahu ekber. Pana jekh tekbiri. Allahu ekber. Pana jekh tekbiri. Allahu ekber. Čitini pe El Fatiha, em jekh sura. Ko ruku džala pe, semi Allahu limen hamiden, džala pe ki sedžda, duj sedžde, uštela pe ko dujto rekati. Ko dujto rekati čitini pe El Fatiha, hem jekh sura, Palo dova tekbirja trin puti. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. O štarto tekbiri ko ruču. Semi Allahu limen hamide, ki sedžda, duj sedžde, irinea tut, ko tehijatu, salavati, selami dela pe, ili o imami džala ki hutba. Allah dželle šanuhu inšallah kabuli, ja Rabbel alemin. O Allah dželle šanuhu razija te ovel amenda, ja Rabbel alemin. O Allah kabuli te ćerel, ja Allah. O Allah dželle šanuhu tano rahmeti pobaro, ja Rabbel alemin. Mangipe te ovel, phralipe te ovel, ja Rabbel alemin. Velhamdulillahi Rabbil alemin. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ispravinen o safija. Ispravinen o safija, pheren o safija. Ispravinen o safija. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا. الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق كل شيء فقدره تقديرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحان من جعل رمضان شهر الصيام تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وسبحان من غفر للذنوب وستر العيوب وأحكم القرآن وجعله هدية لنا تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فقال الله في الكتاب الكريم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hamd Allahese te ovel, salavati amare pejgamberese Muhammedese alejhi selam. Ja Allah, so meklan amenđe o mubareko Ramazani, ja Allah. Ja Allah, so meklan amenđe akava masek. Ja Allah, tu jan najbaro, samo tuće zikri ćera, ja Rabbel alemin. Ja Allah, tu jan odova so na sovea, tu jan odova so dikhe, ja Rabbel alemin. Ja Allah, ćer kabuli akava Ramazani, ja Rabbel alemin. Ja Allah, sa ćare na bormen, ja Rabbel alemin. Ja Allah, uputin amen ko pravo drom, ja Rabbel alemin. Ja Allah, tu jan odova so kosea, so oprostinea o grehi, ja Rabbel alemin. Ja Allah, tu jan odova so meklan amenđe o Kur'ani, uputa amenđe, ja Rabbel alemin. Ja Allah, an amen ki razija, ja Rabbel alemin. Ja Allah, akava mubareko Ramazani, so meklan to rahmeti, ja Rabbel alemin, ćer kabuli, ja Allah. Teli ti razija kova, ja Rabbel alemin. Tvrdina so jan jekh, aver Devel nane, osim tute, ja Rabbel alemin. Ili o Muhammed alejhi selam, pejgamberi hem roba Allahesro. Džematil muslimin, phralalen. O Allah dželle šanuhu, inšallah, ka ćerel kabuli, ja Rabbel alemin. Džemat, phralalen, jekh romni hem jekh rom ule tani čifti. Keda ule čifti, phralalen, imanlie hine, hino len imani, besuinđe ko Allah dželle šanuhu dželle dželaluhu. Ali lengoro besiba samo so naslaisale samo ko Allahi, džematil muslimin, sar o rom, sar e romni. Terno ničaj. Džematil muslimin, o Allah dželle šanuhu ka nagradin len jekhe muršea, ačhili dova džende e džuvli, i alo vakti, džematil muslimin, te bijanđol o maksumi. Keda bijanlo kova maksumi, o doktorja odma e maksume anđe e dajaće ko kolin te dikhel pe maksume. Daj sar daj, keda fordinđe okole maksume ko kolin, e daj radosno so isi ola murš, e daj tani radosno so isi ola poklon kotaro Allah dželle šanuhu. Keda dikhlja okole maksume, dikhlja le hem desno hem levo, ali keda đele o jačha e dajakre, te dikhel olesre kana, o maksumi kana nane le. Allahu ekber. Džematil muslimin, e daj tani asavki koja so thavlola evladese, vallahi, ama iskreno daj te ovel, ja Rabbel alemin. Keda dolinđa e maksume, ičele dikhela so nane le kana, phela: Ja Rabbel alemin, tu dijan ma, me isi te arakhav le, doklo i tano sebepi akava, me ole isi te dživdinav, ja Allah. O dad sar dad, e daj sar daj, dolinđe okole maksume, ili phenela o dad, phenela: Šun akari, romnije. Me ka ćerav so ka ćerav, ka dav le me kana, te lepinen lese, te na ovel grubo čhavo. A e daj phenela: Na, tu, roma, nane te de o kana, sebepi tu na jan phanlo, ka dikhel tu svako, mahana ka ovel tut. Phenela: Me daj im odija so ka dav olese, sebepi me phanama šamije. Allahu ekber. Džematil muslimin, lela okole maksume, đeli tani potpisisali e daj te del o kana, demek te zakačinen e maksumese. Zakačinđe okola kana, oj phanla pe šamija, više šamija na ikalđa, ola te na osetisalo so nane ola oj kana. Demek uvek phirađa okija šamija, pa čak lakro evladi na dikhlja olakro šero šernango, vallahi, nego uvek dikhlja laki šamija. Barilo kova maksumi, zakačinđe lese o kana o doktorja, šukar ujguni ulo tano, ama so ka ovel o hali, džematil muslimin. Alo dive Bajramesro, demek ženisalo, ili đelo ki zlatara te lel zlato, lela hem pe romnjaće, lela hem pe dajaće čenja, keda alo uzi daj, phenela: Ja daje, anđum će najbaro poklon, demek te zakačinav će, me isi ma ćefi te zakačinav će ko kana. A e daj sar daj, phenela: Na valjanđan, ja evlad. Igar te romnjaće, phenela: Me lelum e romnjaće, ama me ćerđum nijeti tuće, ja daje. Tu jan odija mi daj, tu jan iskreno mi daj, iskrenen dajen o Allah dželle šanuhu ka nagradini, ja Rabbel alemin, dženetea. Ili phrađala ta, demek, e šamija, keda dikhlja nane kuri te zakačin len kana, nane ola. Phenela: Ja daje, soj to hali ađar, ne sebep? Phenela: Ja evlad, keda jan le tikno, me dinđum sadaka me kana tuće, ja evlad. Tuće zakačinđe, samo tu te ove ujguni, a me phanama šamija, ma na dikhela niko. Lela te rovel okova evladi, o evladi dolinđa la, maznon la ando kana, se daj kana nane ola. Vallahi, billahi, tallahi, besujnen, phralalen, mange tumare daja, se daj tani odija koja ka del hako e čhavesro, i iskreno daj. Molinava Allahe, iskrena daja te oven, iskrena dada te oven, te mothoven o čačipe, te uputil len o Allah ko pravo drom, ja Rabbel alemin. Ili o čhavo ačhilo mazuni, ačhilo lese o čhenja ano vas, nane kuri te zakačin len, vo Allahi. I phenđa e daj: Irin o nijeti, mo čhavo, de te romnjaće, sebepi kana nane ola. Oj ine odija koja so phanla pe non stop e šamija, dži o čhavo na džanđa, vo Allahi. E amali na dikhlja lako šero, niko lakro šero phravdo na dikhlja, sa ki šamija phriđa, samo te ćerel e volja e čhavesri, ili pe kana dinja e čhavese sadaka. E sadaka ispasini jekhe muslimane, vo Allahi. E sadaka odija koja zaštitini amen kotar džehennemsko jag, e sadaka i tani odija koja lečini o kalbi jekhe insanesro, e sadaka i tani odija koja so celo organizam jekhe insanesro i sasto, dosta so dea radost e čore. Vallahi, phenđa o Allah dželešanu, kova ka anel popaše e čore nakoro peste, o Allah dželešanu ka anel ole popaše. Vallahi billahi, o Allah dželešanu ka anel ole popaše. E odolese, džematil muslimin, te obratina pažnja, sar e dadese, sar e dajaće, sa so isi amen rahmetlije, inšallah ano dženeti, ja Rabbel alemin. Sa so isi amen saste ko ibadeti ton, ja Allah. Molinava Allahe, samo iskrena dada te oven, iskrena daja, hem iskrena čhave, ja Rabbel alemin. O dad ili e daj, nisavo interes nane ole ko evladi. Nisavo interes, najšužo amal, o dad ili e daj, koja so na iskoristini e čhaven. Vallahi, uvek dikhela te del. Molinava Allahe, te ćera e tradicija, ili amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam so phenđa: Dobročinstvo ćeren, namazi hem dobročinstvo e dadese, e dajaće, amalenđe, familijaće. Te poštujina, džematil muslimin. Ako o dada mule, ćerava dova ko Allah dželešanu te del len o Allah o dženeti, ja Rabbel alemin. Ali o čhave so ačhile olengre ani dunjaja te poštujinen, e amalen olengre, dadengre te poštujinen. Sar so poštujinđe o dada, ađahar ili o čhave te poštujinen e amalen, te setinen pe da čače amal hine dajekhesro. Ili odolese te poštujina, džematil muslimin, svako evladi te poštujini, kasro dad dživdo, te poštujini pe dade, kasro dad nane, te poštujini pe kako, se vallahi, o kako astari o than, vallahi, billahi, tallahi. Molinava Allahe te poklonini amenđe o kusurja. Velhamdulillahi Rabbil alemin. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dova ka ćera ko Allahi, sare te vaćeren amin, kalbeja te vaćeren amin. Molinava Allahe kabuli te ćerel ko akava mubareko Ramazani, ja Rabbel alemin. Molinava phralipe, mangipe tol, ja Allah. Molinava ko ibadeti te ova stalno, ja Rabbel alemin. Molinava ki halka te ova amare pejgamberese, ja Rabbel alemin. Molinava o sabori te ol amen, ja Allah. Molinava Allahe so počminđam e buti te završina la, ja Rabbel alemin. E kapela te završina, ja Allah. Molinava Allahe den tumari sadaka, den tumaro zekati ko than kuri so valjani, trajno sadaka te ol, ja Rabbel alemin. Molinava Allahe phralipe, mangipe te ol, ja Allah. Molinava Allahe kova i nabormo te sačarel len o Allah dželešanu, ja Rabbel alemin. Molinava Allahe ko pravo drom te uputin amen, Allahi, ko ihdina siratal mustekim te ova, ja Allah. Molinava Allahe so isi amen rahmetlije, inšallah o than te ol len ano dženeti, ja Rabbel alemin. Te poklonini, te oprostini o Allah o grehija olengre, ja Rabbel alemin. Molinava Allahe o selami te širina, ja Allah. Molinava Allahe ko akava mubareko Bajram te ćera kabuli, ja Rabbel alemin. Sarinenđe, ja Allah, ani angla te dola amen, ja Rabbel alemin. Molinava, Allahe, kova ka pođini ko drom, hem ko drom, ja Allah, i tarakle, ja Allah. Molinava, Allahe, o phrala so đele ki umra, odol kabuli, ja Rabbel alemin. Ili o hadžije so ine ano hadž, odol kabuli, ja Allah. Hem so pobuter hadžije te iklon, ja Rabbel alemin. Molinava, Allahe, o phralipe, mangipe tol, ja Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ćerava ko mubareko akava o Bajram, prvo e jetimenđe, o dujto e čorenđe, hem sa e muslimanenđe, ja Rabbel alemin. Ko hajri te ovel akava mubareko Bajram, ja Rabbel alemin. Ja Allah, tane razije, ja Rabbel alemin. Tane sluga, ja Rabbel alemin. So pobuter hadžije ton, ja Allah. E čorenđe, e barvalenđe, e jetimenđe, e slabonenđe, e azgenenđe, sa kola i muslimanja, odol kabuli, ja Rabbel alemin, te ćerel akava mubareko Ramazani, ja Allah. Phralalen, džematil muslimin, e džamijaće sadaka, e džamija ka del tumen poklon, te gulaćeren to muj gudle tova, po jekh bomboni, ja Rabbel alemin. Sadaka e džamijaće, sa će dinđam dži akana averenđe, alavdije ćerđam nijeti, e džamijaće, den ko anav Allahesro, o Allah tumenđe ka del, velhamdulillahi Rabbil alemin. Bahtalo Bajram sarinenđe. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله. الله أكبر، الله أكبر، الله. O kandila tane pe ko minar, ja Allah, akjalo dive Bajram namazi, i džamija perdi, hem ko glaso šunel pe tekbiri. O kandila tane pe ko minar, ja Allah, akjalo dive Bajram namazi, i džamija perdi, hem ko glaso šunel pe tekbiri. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ašari. İnşallah, inşallah hayır. Saste, inşallah. Hadi bakalım. Elvis. İnşallah. Elvis be. İnşallah. Amin. İnşallah. İnşallah. إلهي، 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 إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. وما لي حيلة إلا رجائي. وما لي حيلة إلا رجائي، وعفوك إن عفوت، وعفوك إن عفوت، وحسن ظن. فكم من زلة لي في البرايا. Allahu ekber. Bahtalo Bajram sarinenge. Allah te nagradini sarinen, pa kurail amen, ja Allah. فكم من زلة لي في البرايا. Najbaro praznik o Itr Bajram. Sa e phrale džan o inostranstvo, ili amare phrale so وأنت علي ذو فضل. Inšallah te ovel len sloga, sa amare džamija si so. Amin. Bahtalo Bajram sarine e muslimane, mumin muslimane, sarine. Amin. يظن الناس بي خيرا. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني.